صباح النور والسرور ومرحبا بكم في chaîne YouTube Réussir mon maths. Parce que pour réussir son bac, il faut réussir son maths. نحاول أني نبسط لكم في الشين هذه الماتيماتيك على قد ما نقدر باش توصل لكم المعلومة وباش تتعودوا أنتم نفسكم كي تعملوا ريزونمون تعملوه دو مانيير سامبل. دونك البارتي هذه من درس كونتينيتي ليميت للباك بيان سور فيها بارتي جديدة عليكم ما قريتوهاش في التروازيام اللي هي لو كومبوزي دو فونكسيون واللي كيما قلت لكم في الريل دونك الريل تلقاوه في الجروب réussir mon bac دونك الريل قلت لكم راهي en fait le composé de deux fonctions انتم طول عمركم تقراو فيها par exemple الوقت اللي نعمل racine carrée de 2x moins 1 c'est comme si je faisais une composée entre la fonction racine carrée et la fonction 2x moins 1 وقت اللي انا نعمل 1 sur x au carré plus 2 sur x plus 1 c'est la composée de la fonction x carré plus 2x plus 1 je l'applique à 1 sur x, c'est la fonction 1 sur x. معناتها احنا ديما نعملوا في الكومبوزي. راح نشوفوا ديفينيسيون تاع الكومبوزي. ما مشكلة في à chaque fois في التبديل. Donc continuité limite d'une fonction composée. La composée de deux fonctions, on va les définir. Soit U, une fonction définie sur un ensemble I de R, et V, une fonction définie sur un ensemble J, tel que U de I inclus dans J. وإلا نعمل carrément U de I. في بلاصة J معناتها. La composée de U et V et la fonction notée U rend V. On lit ريتو هذا الصغرون هذايا O minuscule. U rend V défini sur I par U rend V de X égale U de V de X. كما قلت لكم نجم ناخذ exemple. Par exemple وهنا نولي يلزمني نرجع باش نجم نستعملو. Donc l'exemple اللي نجم ناخذو très simple d'ailleurs. Par exemple, je prends f de x égale 2x moins 1 et g de x égale racine de x. نحب نعمل تبعوني هونيا نحب نعمل g rend f de x اللي هي g de f de x يعني c'est égal à racine carrée de 2x moins 1 وكي نحب نعمل f rend g de x تراوين غناخذ une autre couleur كي نحب نعمل f العكس معناتها rend g de x اللي هي f de g de x c'est égal à 2 racine de x moins 1 شفتوا الفرق معناتها f rend g و g rend f راهي ماهيش نفس الحكايه il faut bien voir cette chose إذا كان نعمل f rang g راهي f de g de x يعني g de x هي الفاريابل نتاعي وإذا كان نعمل g rang f العكس نعمل g de f de x donc أنا g de f de x هي racine x نعوضها بالf de x اللي هي 2x moins 1 و f rang g الx نعوضها بالg de x g de x هي racine de x donc 2 racine de x moins 1 d'accord. Et bien sûr, racine de 2x moins 1 ou 2 racines de x moins 1, c'est pas la même chose. On est d'accord là-dessus. Donc, نشوفوا théorème de définition اللي هو pardon رجعت بالتوالي apparemment رجع لي برشا بالتوالي رجع لي برشا donc continuité de la fonction composée. Comment je peux dire qu'une fonction est composée? Bien sûr, هنا تردوا بالكم في التhéorème كيفاش باش تعملوه. C'est un théorème admis, لكن il faut bien l'appliquer. Soit une fonction définie sur un intervalle ouvert I contenant le réel, un réel A, et V une fonction définie sur un intervalle ouvert J contenant le réel U de A. معناتها ال U موجودة في الانترفال نتاعها دومين دو ديفينيسيون نتاعها لكن الفي كيفاش يلزمها تكون الفي يلزمها تكون في انترفال موجود فيه ليماج نتاع البوان اللي باش نعمل كونتينيتي فيه سي اي كونتينيو او بوان ا اي في كونتينيو en U de A شو U كونتينيو في الA V كونتينيو في الU de A l'image de A par U alors V rend U تلقاه كونتينيو في الA. Donc, le corollaire, il a composé tout court de deux fonctions continues et continues. هنا je نستعمل continuité sur un intervalle, voilà, on a un point, c'est quand vous voulez. Deux fonctions continues. Le composé نتاعهم تعطيني fonction continue aussi. Limite de la fonction composée, un théorème aussi admis, il y a deux fonctions U et V, on a A ou B ou C, les nombres finis ou infinis.
اذا كان ناخذ ليميت كون اكس تون فيغ ا، اغزروا مليح، اكس تون فيغ ا هوني اللي باش يتبدلوا لي با دو او دو اكس هي بي، يعني نعمل ليميت تاع او هي بي، ونعمل الليميت نتاع في في البي في البوان هذايا نلقاها سي. الوغ لا ليميت دو في ران او هي سي. autrement dit كي نحب هذيا نبسطها، الليميت نتاع في ران او دو اكس اول حاجه نعملها هي الليميت كون اكس تون فيغ ا نتاع او دو اكس، ومن بعد نعمل الليميت نلقاها بي، نعمل الليميت يعني ا و بي نجمو يكونوا فيني ولا انفيني. راهو قلنا اش نعملوا ليميت كون اكس تون فيغ ا دو او دو اكس نلقاها بي، ومن بعد نعمل ليميت كون اكس تون فيغ بي دو في دو اكس نلقاها سي. هذيك كيفاش نعمل الكومبوزي، نعمل ليميت تاع او، البوان اللي نلقاه هذاك نعمل فيه هو الليميت نتاع الفي. ان شاء الله راكم فهمتوني بالبيت، نشوفوها من بعد في اكزامبل. Image d'un intervalle par une fonction continue. Donc, si je prends une fonction continue, l'image d'un intervalle est un intervalle. نعرف كي نتذكروا عملنا في التhéorème des valeurs intermédiaires ناخذوها continue et strictement monotone. تنفسر لكم بعد علاش ناخذوها strictement monotone. لكن الكونتينيتي برك تضمن لي اللي l'image d'un intervalle est un intervalle. Continuité برك. نشوفوا donc théorème des valeurs intermédiaires, soit f une fonction نعرفوها هذا نعاودوها، soit f une fonction continue sur un intervalle i de r, soit a et b deux réels de i tel que a inférieur à b. Pour tout réel k compris entre f de a et f de b, il existe au moins un réel x0 tel que f de x0 égale k. En fait, شنو يحكي théorème des valeurs intermédiaires؟ ناخذ انا l'image نتاع l'intervalle ab اللي هو f de a و f de b. مانيش باش نحط النظام كي ناخذ اي بوان ماك الانترفال ايماج راهو عنده انتيسيدون بار اف. هذا التيوريم دي فالور انترميديير شنو يقول لي؟ ا كونديسيون شنو انه الفونكسيون تكون كونتينيو سور الانترفال. دونك اي بوان ناخذه من الانترفال ايماج اف دو ا اف دو بي راهو عنده على الاقل او موان مش معناتها وحده برك اونيك. لونيسيتي نرجعوا لها وقتاش؟ وقت اللي تكون ستريكتومون مونوتون. يعني انا كي تبدا الفونكسيون نتاعي باغ اكزومبل كروسونت كيما هكا، هاي تتفكروها الفاز هذيا باش نكتبها لكم هوني. دونك باش تلقاو مخنتبه حاسيلو. دونك انا كي ناخذ فونكسيون كيما هكا مثلا كروسونت، نقولوا مثلا كروسونت من 1 لل 11 لل 11، هذه الاف نتاعي، هذه اكس بيان سور وهذه اف دو اكس، وناخذ بوان باغ اكزومبل ناخذ البوان 5. التيوريم دي فالور انترميديير شي يقول لي؟ عندي شرط اساسي كونتينيو الفونكسيون، واذا كان elle est strictement monotone كيما هكا strictement croissante. monotone معناتها هي croissante et décroissante. théorème des valeurs intermédiaires يقول لي راهو il existe un unique réel x0 tel que f de x0 égale 5. هذا هو théorème des valeurs intermédiaires. راهو يقول توا مش بشرط هي تكون الفونكسيون monotone باش نلقى عدد عنده. يعني انا الفونكسيون تاعي نجم تكون ماهي ستريكتومون مونوتون، يكفي انها تكون كونتينيو وانه لو بوين ابارتيان على الانترفال. نعرف اللي عندي على الاقل انتيسيدون لك البوين هذاك لك الغيال هذاك. دونك هذه هي تيوريم دي فالور انترميديير. الكورولير تاع تيوريم دي فالور انترميديير وقت اللي يكون عندي عدد نيجاتيف شفتوها موازان وعندي عدد بوزيتيف، اكيد راني باز باش نتعدى على الزيرو، اكيد زيرو عنده انتيسيدون. هذا ايش يقول لك الكورولير؟ En particulier si f de a fois f de b inférieur à 0. هذه علاش ناخذها هنا inférieur à 0؟ باش نضمن اللي واحد فيهم على الاقل نيجاتيف، يا f de a يا f de b. خاطر كاين الزوز نيجاتيف البرودوي باش يجيني بوزيتيف، وكاين الزوز بوزيتيف البرودوي باش يجيني بوزيتيف. دونك ناخذ f de a fois f de b نيجاتيف باش l'équation f de x égale 0 possède au moins une solution. وكاين f monotone السوليسيون تكون unique. En principe فهمتوني بالباهي توا. نرجع نكبر نرجع diaporama. L'autre théorème, عندنا في les théorèmes, soit f une fonction continue sur un intervalle i, si la fonction f ne s'annule en aucun point de i, alors elle garde un signe constant. افهموها توا هذي. Fonction continue. تلاحظوا قداش الكونتينيتي مهمة؟ هيك علاش الدرس اسمه كونتينيتي اي ليميت، خاطر الكونتينيتي هي اللي باش تحل لنا كل شيء، والليميت نحسب بها الكونتينيتي. Donc, qui n'est qu'une fonction continue sur un intervalle i, où elle ne s'annule jamais. Fait que l'intervalle هذيك معناتها f de x égale 0 ما عندوش solution. Alors, f المؤكد أنها elle garde un signe constant. يعني يا إما positif يا إما
négatif. على خاطر شو معناتها elle s'annule. Elle s'annule كاني croissante راهي جايه من négatif للpositif وكاني décroissante راهي جايه من positif للnégatif. لكن si elle ne s'annule jamais, c'est que la fonction y est positif et négatif. Sinon, elle devrait s'annuler. فهمتوها فازا؟ image d'un intervalle fermé borné مسكر وزيد عنده معناتها عندي borne sub و borne inf اللي هما نحن نعرفوهم دونك هذوكم ماهمش le maximum et le minimum d'une manière générale, c'est le majorant et le minorant. L'image d'un intervalle fermé borné AB par une fonction continue est un intervalle fermé borné petit m grand m où m le minimum de f و grand m هو le maximum de f. باهي باش تفهموا تاو الفازة هذيا. أنا كي يبدا عندي الفونكسيون نتاعي continue ou strictement monotone مثلا croissante معناتها f de a f de b هذيك l'image نتاع ab. donc واضحه l'image f de a f de b. لكن كي تخيلوا الفونكسيون croissante مرة décroissante مرة croissante شنو l'image de l'intervalle اما continue hein je dis bien continue. l'image نتاع l'intervalle اللي هو الدومين نتاعي مصوره فيه انا الفونكسيون باش يكون المينيموم نتاع الفونكسيون والماكسيموم نتاعها. واضحه الفازه هذه سورتو في الجرافيك راهم تلقاوها. دونك فيت تري اتونسيون ما تلوجوش على اف دو ا و اف دو بي اذا كان لقيتوا لا مونوتوني شونج يعني مره كروسونت مره ديكروسونت لوجوا شنو هو المينيموم وشنو هو الماكسيموم. ذكركم المينيموم الفونكسيون تكون كروسونت تولي تكون ديكروسونت تولي كروسونت يعني لا فونكسيون f prime s'annule en changeant de signe. image d'un intervalle par une fonction pas باش نشوفوا strictement monotone. Donc, soit f une fonction définie sur un intervalle de type AB, B fini ou infini. Si f est croissante et majorée, alors elle admet une limite finite en B. Si f est croissante et non majorée, alors limite في B باش تكون plus l'infini. Si f est décroissante et minorée, alors elle admet une limite finite en B. وإذا كانت décroissante et non minorée, alors f tend vers moins l'infini. معناتها تتقلب AB يولي l'image moins l'infini f de A. وإذا كان croissante, c'est f de A limite في le B. Un autre théorème admis, c'est que l'image d'un intervalle par une fonction continue et strictement monotone est un intervalle de même nature. D'accord? يعني إذا كان عندي AB شنو معناتها؟ إذا كان l'intervalle fermé باش يكون fermé, كان ouvert باش يكون ouvert, ainsi de suite. كي تبدا continue et strictement monotone. Merci de votre attention. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne YouTube Réussir mon maths et au groupe Facebook Réussir mon bac. الفيديو هذه مش طويلة par rapport للأخرى اللي هي طويلة على الآخر. تمشيوا للجروب Réussir mon bac باش تلقاو فيه des séries فيها continuité et limite, فيها la fonction composée qui est très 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 importante وفيها beaucoup d'exercices اللي باش يعرضونا اكيد في لي دوفوار نتاعنا. نقول لكم à la prochaine. نتقابلوا ان شاء الله في فيديو جديده. N'oubliez pas de vous abonner, n'oubliez pas de partager la vidéo et surtout d'inviter des gens au groupe Facebook Réussir mon bac. À la prochaine.